अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। क्यों जी ऊपर फिजा में चले गए हैं आपके? नहीं मोमी साहब, राब्ता हो गया ऊपर? हैं ठीक है। ये सूरत अन-निसा की 8वीं आयत, एक पहलू से तो हम मुकम्मल कर चुके हैं मगर एक pehlu bir baki tha. Nisa suresinin 8. ayetini tamamlamış bulunuyorduk ama bir bazı yönleri vardı daha. Kitab-ı Mukaddes'te bu ne düşünce bulunur ve bu arada verese nasıl olur vesaire. Yahudilerin yasası neydi? Mukayese olarak onlardan da bahsetmek güzel olur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه وكثر نصيبا مفروضا. और मर्दों के लिए भी एक मुअय्यन हिस्सा है. Ve erkekler için dahi kesin bir parça vardır. O validen yahut akraba lar için, erkekler için de bir pay vardır. Kadınlar için dahi anne babaların bıraktığı, akrabaların bıraktığı terekede payı vardır. Mimma kalla minhu kasur. İster az olsun, ister fazla olsun. Nasiben mafruza. Bu farz edilmiş olan bir payıdır. Kitab-ı Mukaddes'te dahi versenin talimatı vardır. Ona da bakmak lazım. Ve o veresenin talimatında özellikle manevi bir vereseden dahi bahsedilir. Kur'an-ı Kerim veresenin dağıtımında maddi vereseyi beyan etmiştir. Manevi verese bazı değerli kaderlere bağlıdır ve Kitab-ı Mukaddes'te manevi verese dahi öyle beyan edilmiştir sanki babadan oğula geçecek. Ancak orada dahi insaf yoktur. Aksine aldatarak dahi verese elde edilebilir. Ve manevi verese için kişisel iyiliklerin olması şart değil. Bazı diğer şartlar vardır. Mesela ilk çocuk olsun. Onu da gerekli değil. Eğer baba onun dışında başkasına verirse o da caizdir. Orada öyle bir nizam vardır. Manevi dünya ile aslında alakası yoktur. Onun için ona gerçekten Bible'in, Kitab-ı Mukaddes'in talimatı olarak almamalıyız. Aksine sonradaki insanın talimatının manevi ve dini talimatlarına girmesi asıl konudur burada gördüğümüz. Aslında bu mümkün değil ki Allah-u Teala tarafından manevi verese kendiliğinden çocuklara muntakil olsun ve onu kabul edelim. Ve Kitab-ı Mukaddes'te, Bible'de zikredildiği gibi Allah-u Teala'nın kudsiyetini dahi yok eder. Mümkün değil ki Allah-u Teala tarafından böyle şeyler söylesin. Onun için her nerede onun eleştirisi varsa Bible değil, Bible yazanların eleştirisidir. Çünkü Allah-u Teala'nın kelamı değil. Mümkün değil. Bu sözlerden sonra ben onların verese ile ilgili talimatı sizin önünüze koyacağım. Yahudilerin verese yasası biraz Kitab-ı Mukaddes'e dayalıdır. Biraz Yahudilerin ulemalarına bağlıdır. Onlar değişik zamanlarda bu yasada değişiklik yaptılar. Bazı gelenekleri onun aksamına koydular. Bazen diğer değişik ülkelerde
yasaları göz önünde bulundurarak bazı değişiklikler yaptılar. उलमा की तकलीफ है। Şu andaki Yahudi şeriat बाइबल भी शामिल bu ulemaların yaptığıdır. काउंसिल Bible dahi onun kapsamındadır. Fakat onun dışında ulemaların meclisi ne karar verdiyse o Talmud kitap ortaya çıktı. Bundan ortaya çıktı o. दूर रहती है और इससे Ulemaların kararına kadar sınırlı kalır. वो फैसला मैंने ही बाइबल पर मबनी था या नहीं था। O karar aynen Kitab-ı Mukaddes'te miydi değil miydi ona bakmazlar. Şimdi var olan yasa taluddur. सब बातें Ancak दोहरे तौर onda Kitab-ı Mukaddes'in de referansı vardır. Onun için iki şey olarak biz gördük. İlk olarak Kitab-ı Mukaddes'e girdiler. बाइबल ने दिया Allah-u Teala'nın sözlerine kendi sözlerini de ilave ettiler. Sonra Kitab-ı Mukaddes'ine verdiyse onu insan değiştirilmiş olan durumda onların ulemaları कि दोहरी गलती है। Yahudiler verdiler. Bir del değil iki tane hata vardı burada. इसका भी कर Ancak bazen bazı hatalar ilk hataların ıslahını ederler. फितरत के करीब Onun için bazı Yahudilerin kararları थे जो fıtrata yakındır. उनका इंहिराफ बता रहा है। Bible Mukaddes'te, Kitab-ı Mukaddes'te bulunan ये खुदा ही की yasalara mukabil. Onlar kendileri inanmıyorlardı ki bu Allah'ın talimatıdır. Onun için onu değiştirdiler. उनकी को कंसिल करके Onun için hata üzerine hata yaptılar. ऐसे ही नतायज पैदा कर देती है। Bazen iki tane olumsuz bir olumluyu ortaya çıkarır. Ben Yahudilerin veraset kanununu sizin önünüze koyayım. Ve ondan sonra referans vereceğim ve Bible'dan. İlk İbraniyon ve onun ile birlikte diğer kavimlerde revaç vardı. Ölenin en büyük oğlu ailenin büyüğü ve varis sayılırdı. Eğer oğlu yoksa kendisine güvenen birisini kendisini varis kılardı. Ve bu bakımdan varisin akraba olması dahi şart değildi. जरूरी है वरना यहूदी निज़ाम और Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Yoksa Yahudi nizam ve onun kitabının emirlerini anlayamayacağız. कौन है Malik वो जिसकी जायदाद है kimdir? पहले तस्लीम हो गया Asıl mala sahip olan. तस्लीम हो गया कि वो जरूरी नहीं Sonra şu da kabul edildi ki किताबें अपनी जायदाद gerekli değil ki başka bir yasaya göre kendi malikanesini bölsün. Ölümünden önce ne karar verirse o yürürlüğe girecek. जरूरी नहीं Ve o kendi evlatı hakkında olması da şart değil. इस सिलसिले में Temel budur. Onu size anlatmak istiyorum. Bu konuda ये Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın referansını verirler. Yahudi şeriat. की तयीन करने वाले यहूदी शरीयत को मुनज़बित करने वाले Yahudi şeriatı पैदाइश ortaya koyan 3 का हवाला देते हैं। pedaiş yani doğuş Tanrı referans verirler. 15 ayet 3 15 bab ayet 3 referans verirler. Abraham babadan meyus oldu. Ali Yazeri varis kılabilirdi. Evlatından meyus oldu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam अपनी दानिश o kadar yaşlandı हो चुके थे। ki kendi düşüncesinde çocuklardan mahrum olduydu. Hiçbir çocuğa beklemiyordu çocuğu. Öyle bir durumda Elyazer adlı bir kölesi vardı. ख्याल पैदा किया Onu varis kılmak niyetini kalbinde düşündü. Ve इस पर अल्लाह ताला ने जो बाइबल के बयान के मुताबिक Allah-u Teala bunun üzerine Bible'ın beyanatına göre ona bir talimat verdi. Onu size anlatacağım. आगे कहीं रखी हुई है। हाँ ये है पैदाइश बाब 15 आयात 2 से 4। Doğuş bab 15 ayet 2 ila 4. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Abraham denir. मुझे क्या देगा Abraham dedi ki ey babam ey Allah sen bana ne vereceksin? और मेरे घर का Çünkü ben çocuksuz gidiyorum अल ये ve benim evimin muhtarı ये कि
Al-Yezer'dir. लगी हुई है इसलिए अलेजर होगा गालिबन ये है अलेजर। फिर इब्राहिम ने कहा देख Alezer. कोई औलाद नहीं, Sonra Abraham dedi ki मेरा खाना bak sen bana çocuk vermedin. मेरा वारिस होगा। Ve bak तब खुदावन का कलाम उस पर नाज़िल हुआ। benim hanezadım benim varisim olacak. Allah-u Teala'nın kelamı nazil oldu ve dedi ki bu senin varisin olmayacak. Senin sülbünden olan, kanından olan senin varisin olacak. İlk müjde, evlat müjdesi Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam bu dua neticesinde elde etti. Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın duasına benzer bu. Öyle demem lazım ki Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın duası buna benzer. Ben yaşlandım, şimdi bembeyaz oldu benim saçlarım ve kemiklerim de çürüdü, şimdi çocuksuz gidiyorum. Fakat senin lütfunla ben ümitsiz değilim. Sana dua ederek ümitsizliğe kapılma bedbahtlığına ben giremem. इब्राहिम की दुआ पेश की Bu çok kuvvetli bir duadır. Fakat Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın duası, जाहिर नहीं किया गया। Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın tam makamı burada beyan edilmemiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuyu başka bir şekilde ileri sürmüştür. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a müjde verildiği zaman उनकी बेगम tam imanını gösterdi. मुतल्लिक आता है कि Onun karısı Hz. Sara hakkında vardır ki biraz rahatsız oldu ve yaşlılığını besederek kendi artık çocuk doğuramayacağını ileri sürdü. O ayetler gözlemin önündedir. Onun için mukayese yapamam. Sen çıkarırsan ben yapabileceğim. Şimdilik bu ayete geri geliyorum. Bu da Bible'dan alınmıştır. 2-3 ayet. मुतल्लिक ये है जो तेरे Hz. İbrahim Aleyhisselam वारिस होगा। hakkında şu var. यहाँ हज़रत Senin sulbünden olan senin varisin olacak. Şimdi burada Hazreti Sara yahut Hazreti Hacire arasında bir ayrım yapılmamıştır. होते Eğer Hazreti İsmail o ana kadar doğmuş olsaydı कि Bible'dan इब्राहिम ये दुआ şu ispat olunur ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu dua edemezdi. Ki ben kendi kölemi yapıyorum. आपका किसी तरफ से भी कोई बेटा नहीं है। Onu köle yapmak anlatıyor ki hiçbir oğlu yoktu o ana kadar. Ve onun neticesinde Allah-u Teala der ki senin varisin senin kanından olan senin çocuğun olacak. इस्माइल पैदा Ve kim doğdu? İlk olarak Hazreti İsmail doğdu, İshak değil. फिर साथ ये भी बताती है Ancak Bible आम ने अपना सब şunu da anlatıyor दिया ki Abraham लोगों के बेटों को İshak'a verdi her şeyi देकर ve haremlerin çocuklarına birçok mükafat vererek की तरफ यानी İshak'a मुल्क में भेज दिया। Hakk'ın yanından doğuya doğru bir ülkeye gönderdi. ये मजीद उलझाव पैदा कर देती है सूरत हाल को समझने में। Bu ayet daha da işi karıştırır. मुश्किल इसमें यह है कि Çünkü इस्माइल का तो इसमें जिक्र bunda zorluk şudur ki Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın zikri yoktur bunda. फतूरा Ribka mıydı? Katura idi üçüncü karısı. हाँ ये जिनसे ईसू और इसहाक जुड़वा पैदा हुए थे। हाँ तो ये कतूरा थी एक और İsu ve bu İshak'ın oğluydu. Katura idi. Başka bir karısı İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın बाइबल में है कि वो ve o onun hakkında Kitab-ı Mukaddes'te vardır ki o karı olarak geldi. ये सारे झगड़े जो Bir cari olarak gelmedi. Onun için bütün bu kavgalar cariye varis olabilir mi? Variyenin çoğu oğlu ve karı yanında cariyenin durumu ne olacak? Yalnız İslamiyet'in düşmanlığında bunu yaptılar. Yahut daha önce Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanlığında Hz. İshak'ın daha üstün olduğunu beyan etmek için bu hikayeler uydurulmuştur. Yoksa Kitab-ı Mukaddes'te asla öyle bir ayetler vardır ki kesin olarak bu böyle bir ayrım yapmaya izin vermez ve bu mesele ki cariyenin karnından olursa varis olmayacak, bu bunların kendi uydurdukları şeylerdir. Çünkü Kitab-ı Mukaddes'te bunun zikri yoktur. Yalnız Hz. Sara İbrahim Aleyhisselam'a होगा बल्कि मेरा बेटा वारिस होगा।
इस पर Bu benim varisim olmayacak, benim oğlum varis olacak. Bunun üzerine Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı ये मेरा हुक्म है gönlünü aldı. फरमाया है कि इस Benim emri var, onun için bunu kabul et demedi. Bunun sözlerine gücenme. इसको शरीयत Sen üzülme. Kadınlar böyle şeyler mutlaka söylerler. Bunun şeriat demek kesinlikle uzak bir cevaz dahi yoktur. एक दूसरे Başka bir zamanı gelince ben onu कि खुदा ताला के नज़दीक başka bir referans ile alakalı olarak ispat edeceğim. Allah-u Teala'nın katında इस्माइल İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın sulbundan doğan पहला था İsmail dahi aynı oğuldur ve İsmail olarak isimlendiriliyordu ve İshak sonradan geldi. इब्राहीम ने सब कुछ इसहाक को दिया İbrahim Aleyhisselam her şeyi İshak'a verdi. इस्माइल की Bu olay हज़रत इसहाक Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Hz. İshak Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan çok sonradır. वो जो दूसरी बेटी Ve o zaman उनके बहुत से बच्चे थे ikinci इनकी पूरी लिस्ट karısının birçok çocuğu vardı. उन Onların büyük listesi var orada Bible'da. O çocuklara ve onların annelerine हज़रत इस्माइल Hz. İbrahim Aleyhisselam birçok şey vererek yolcu etti. Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın onun kapsamına girmez. Çünkü Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ı bir sahrada, çölde birkaç tane hurma vererek geri geldiydi. Ve İsmail o zaman çok küçüktü. इसी आयत के ताबे हैं Onun için İsmail dahi bu ayete tabidir demek dahi tamamen hatadır. Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah-u Teala'ya havale ederek geldi ve maddi verese malından pay vermedi. Karısına tabi oldu. Allah-u Teala'nın emri değildi. Fakat ancak Allah-u Teala izin verdi ki sen bunu götür ve bunu ayır. Yani Allah-u Teala bizzat ona bekçi oldu, onun kefili oldu ve Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a izin verdi ki Sara'nın isteğini yerine getir. Ancak o şeriat olmaz. Bir kadının isteğini Allah-u Teala'nın izniyle gelip geçici olarak benimsenmiştir o. लौंडी की बहस भी काबिले तवज्जो है Cariyenin tartışması dahi dikkate şayandır. Çünkü gerçek şudur ki Hz. Sara हाजरा को पाया है वो दरअसल एक शहजादी थी Hz. Hacira'yı bulduysa उनके साथ रुखसत bir şehzade idi, bir prenses idi onunla birlikte और हजरत verilen satın alınmış cariye değildi. को ये Ve Hz. Sara bizzat Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a दी कि इनसे ब्याह कर लो kalp rızasıyla izin verdi ki sen bununla evlen इसलिए जब ki çocuğa sahip olasın. वो लौंडी Onun için तो पहले भी evlilik yapıldıktan sonra cariyelik zaten sona erdi. Zaten o cariye değildi. लफ्ज़ इस्तेमाल Ancak hizmet ederdi. Onun için cariye kelimesi kullanılmıştır. हमें मिली Ancak parayla satın alınmış değildi. Hediye olarak verilmişti. İkincisi şudur ki çocuk doğunca artık haset başladı. Çekememezlik. Hz. İsmail doğdu, büyüdü onun gözlerinin önünde. O zaman kadının rekabeti ortaya çıktı. वो खुशखबरी Ve ondan sonra Allah-u Teala और हजरत müjde verdi. Hz. İshak müjdesini. काफी बड़े और खेल Ve Hz. İshak doğdu ve Hz. İsmail Aleyhisselam çok büyük birisiydi. O zaman oynardı. सारा ने Kitab-ı Mukaddes'te, Bible'da şu da var. Hz. Sara onu dışarı çıkarmak için söylemiştir. उजर ये O da varis gayri varis sebepten dolayı değildir. Özür şuydu ki जब हजरत इसहाक के Hz. İbrahim Aleyhisselam एक बड़ी दावत दी Hz. İshak'ın doğumu vasıtasıyla büyük bir ziyafet verdi. O zaman Hz. Sara, Hz. İsmail'in gülmesi, gülüşmesi çok kötü göründü. Ve dedi ki alay ediyor. Sanki bana ve benim çocuğuma alay ediyor. इंसान पैदा हो गया था O kadar büyümüştü उन्होंने ki alay etme imkanı olmuştu. O zaman
अपना बेटा मिल Dedi गया, ki ben şimdi tahammül edemem. उस रकाबत ने Kendi पूछा, çocuğunu कहा कि इनको na sahip olduktan sonra bu rekabet ortaya çıktı ve dedi ki bunu buradan çıkar dedi. महरूमी का ताल्लुक है। Verasetten mahrum olmaz konusuna gelince, şeriat meselesine gelince ki ona tabi olarak Hazreti İbrahim Aleyhisselam vardı. उससे कथित तौर पर Bir referans daha sizin önünüze koyacağım. Ondan kesin olarak ispat ediliyor ki बाइबल की रूह से hepsi yalandır. Aslında Bible'e göre ना अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम ne istiyorlardı ne de mümkündü. Ne Allah-u Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a o talimat vermişti. उतरे हैं, वो कहाँ हैं? Hazreti Hacera'ya melekler indiler. इससे नहीं पूछ रहा, Nerededir o diye soruyor Emirül Müminin. Şu anda melekler nerededir? O referans nerededir? इस्तिस्ना बाब 16 आयत नंबर 6 तक 12। İstisna 16 bab ayet 6 ile 12. सारी कहा गया है, O zaman Sari, करने लगी, Sara'ya Sari deniyor. Şiddetli davranmaya başladı ve ondan kaçtı. Bu olay और जिस daha önce yaşanmış idi. से रुखसत किया है, Ve Hz. İbrahim Aleyhisselam sonunda onu yolcu ettiği zaman ondan önce Hz. Sara'nın evladına Allah-u Teala varis olma müjdesini vermişti. बस हज़रत सारा का कहना Hz. Hacere'nin çocuğuna Hz. Sara'nın demesi खुदा के कलाम ki bu değil benim çocuğum olacak demesi Allah-u Teala'nın kelamı önünde onun hiçbir değeri yoktur. की तारीख की तरतीब से देखें। अब इस आयत इस मजमून पर गौर करें। Olaylara onların tarihin sırasına göre, kronolojisine göre bakarsak o zaman bakacağız. Sara ona sert davranmaya başladı ve ondan kaçtı ve Allah-u Teala'nın meleğiyle görüştü bir çölde ve bu çöl yolu üzerindedir. O dedi ki Sari'nin cariyesi Hacire sen nereden geldin ve nereye gidiyorsun? Şimdi bu cariye kelimeleri her yerde araştırmak lazım. Kitab-ı Mukaddes'te neydi aslında? Ve öyle bir Kitab-ı Mukaddes'i biz elde ettik ki nispeten daha güvenilirdi. Biz onun üzerinde araştırıyoruz. Orada genellikle bu beyanatlar aynıdır Kur'an-ı Kerim'deki gibi. Ve Kitab-ı Mukaddes'e yani Bible'e göre şimdiye kadar ne kadar araştırdıysak Kur'an-ı Kerim'i destekler. Ve öyle Bible'dir ki kabul edilir. Hiçbir müsteşrik itiraz edemez ki sonradan uydurulmuştur. Fiilen onu göz ardı ediyorlar. Çünkü eğer onu fazla ortaya çıkarırlarsa ve insanların gözünün önüne sererlerse Kur'an-ı Kerim'i büyük bir şekilde destekler. Mir Latif Bey Almanya'da vardı. Ben ona havale etmiştim bir araştırma Torgum hakkında. O bana Torgum'un araştırması hakkında bunları ortaya çıkardı. Torgum bir meşhur bir kelimedir. Kitab-ı Mukaddes'in bir kelimesi, bir kopyası Torgum olarak adlandırılır. O da Arami dilindedir. Onun hakkında önem verilmedi ona. Olağanüstü bir şeydir denmedi. Latif Bey araştırmaya zevkine sahiptir. Ben ona verdim ki Torgum'u çıkar. Aynı şekilde bak onun gerçeklerini öğren. Onun ilk kağıdı benim elime ulaştı. Allah-u Teala'nın lütfuyla çok ümit vericidir. Ve çok güzel tatlı meyve vermiştir. Birisi Torgum tercümedir aslında. Ve bu da Horus Kral Filistin'i tekrar yerleştirmek için geldiği zaman Yahudilerle irtibata geçti. O zaman Farsça dili ve Hibri dili yepyeni bir dil ortaya çıkardı. O Aramaik'tir. Onun için bazı ulemaların demesi Aramaik dil yalnız Hibri'nin konuşma lisanıdır. Bu doğru değil. Orada Kitab-ı Mukaddes o zaman yazıldı. O en eski güvenilir kopyasıdır Kitab-ı Mukaddes'in. Çünkü o İbranice ile birlikte ona benzer bir dil
Farsça ve İbranice'nin bileşimiyle ortaya çıkmış olan bir dil de direkt olarak o günün mevcut Kitab-ı Mukaddes'in tercümesidir. Ve o da tarafsız insanların tercümesidir ve tarafsız insanlar o bir zerre kadar itiraz edemediler. Bu Torgam aslında Farsça'da onun tercümesidir. İnda biz mukayese edebildiğimiz gibi her nerede Kur'an-ı Kerim ile Kitab-ı Mukaddes ile çekişme bulunursa orada Torgam Kur'an'ı desteklemiştir ve Kitab-ı Mukaddes'i yalanlamıştır. Bunlar anlaşılıyor ki bir hazinedir. Büyük bilgi hazinesi. Gelecekte de birçok mesele ondan halledilecek. Oradaki kelimeye de bakmak lazım. Cariye midir yoksa başka bir kelime midir? Belki Farsça'da kaniz olabilir. Bir kız içinde kullanılır, cariye içinde kullanılır. Ancak araştırmaya gereklidir. Ben arada beyan ettim. Şimdi ben buna geri dönüyorum. Sairi'nin cariyesi sen nereden geldin? O dedi ki ben Sari'den kaçtım. Allah-u Teala meleği ona dedi ki sen karına geri dön ve kendini ona ver. Allah-u Teala'nın meleği ona dedi ki ben senin evladını çok çoğaltacağım. Öyle ki çocukluğundan dolayı onlar sayılamayacaklar. Ve Allah-u Teala'nın melekleri ona dedi ki sen hamilesin ve bir oğul doğuracaksın. Onun ismini İsmail ver. Ki İsmail senin sesini duydu. O hür bir insan olacak. Onun eli herkesin elinde ve herkesin elinde onun elinde olacak ve her kardeşinin önünde yaşayacak. Bu Hz. İsmail Aleyhisselam'ın Allah-u Teala'nın müjdesi. Kendi doğumundan önce. Bu anlaşılıyor ki Hazreti Hacire o sıkıntılardan dolayı Sayra'dan kendisine verilen sıkıntılardan dolayı kalbi kırılmıştı. O zaman bilmiyordu ki hamiledir. O zaman Allah-u Teala ve onun meleği inerek dedi ki sen hamilesin ve İbrahim'in nesli senden türecek ve İbrahim'e verilen bütün vaadler aynı kelimelerle Hz. İsmail Aleyhisselam hakkında da vardır. Onun için o sonradaki referans ki Sara diyor ki bu cariyedir ve bunun çocuğudur, varis olamaz. Bu referansa mukabil bir anlamı yoktur. Bu Allah-u Teala'nın kelamıdır. Melek ona teselli verdi. Hazreti Hacire ve ona mukabil Hazreti Sara ya Kitab-ı Mukaddes'te de bir melek indiği beyan edilmemiştir. Direkt olarak melek ona insin. Hazreti Sara'ya ve kendisine evlat müjdesini vermiş olsun. Onun için Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın sulbundan olması ve müjdelere ve varisi olması kesin olarak ispat edilir Kitab-ı Mukaddes'ten. Şimdi buna mukabil referans böyledir. Onların verdikleri referans. İbrahim süt kestirdi. O zaman davet etti Hazreti İshak ve iki yahut ona o yaşta bir çocuk olacak ki sütten kesildi. Sara gördü ki Hacire'nin oğlu Abraham'dan doğmuş olan, burada Abraham'dan doğmuş olan diyor ki onun nesli olacağına işarettir. Alay ediyor. O zaman İbrahim'e dedi ki bu cariyeyi ve karısını çıkar çünkü bunun evladı benim çocuğumla birlikte varis olmayacak. Bu Allah-u Teala'nın emri değil. Bir kumasının çocuğu hakkındadır. Ve ondan önce la varisi olmayan birisi diyor. Onun varisi olacağını Allah-u Teala bizzat doğumundan önce haber vermiştir. Hazreti Sara'nın sözü ona nasıl isnat edilebilir? Abraham onun oğlu hakkında bu çok kötü bir görüyordu bu sözü. Şimdi söyleyin Allah-u Teala'nın kelamı olsaydı İbrahim Aleyhisselatü Vesselam böyle gücenir miydi?
Sonra Allah-u Teala onun kalbini alır mıydı? Allah-u Teala dedi ki senin bu çocuk ve hakkında ve karın hakkında senin zoruna gitmesin. Sara'nın söylediğini kabul et. Oğlanın isminden dahi ben bir kavim yaratacağım ki senin neslindendir. Söyle. Nereye gitti onların planları? Hiçbir şey baki kalmıyor bu referans varken. Bu iki referans birlikte okunursa bunların veraset düşüncesi tamamen onun anlaşılmış olur. New Testament aynı şey söylüyor. Galatians bunda yazılıdır. 4 bab ayet 28 ve 31. Ey kardeşler, biz İshak gibi İshak'a söz verilmiş. Biz de İshak'a da söz verildi, İsmail'e de söz verildi. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın her ikisinden nesli olduğu beyan ediliyor ve isim yürümek diyor demiştir. Fakat bereketlerden mahrum Hazreti İsmail Aleyhisselam edilmemiştir. Bereketlerin müjdelerinin varisi olarak isim edilmiştir. İsim yürümek demek İshak'ın nesli uzun zamana kadar Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın verisini bulacak. Fakat diğer yerde öyle ayetler vardı ki Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın isminin korunması İsmail'in nesline bağlıydı. Ve Darud-i Şerif İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi bundan dolayıdır. Fakat bu konu asıldan uzaklaştıracak. Onun için biz onu şimdilik bırakıyoruz ve geri geliyoruz. Gilityon diyor ki biz İshak gibi vadenin oğullarıdır ve o devir nasıl doğuş, maddi doğuşla ilan manevi doğuştan olanlara heziyet rahatsız ediyorsa şimdi de aynı şekilde yaşanıyordur. Şimdi asıl ağızdan çıkmıştır. Maddi doğuş sahibi manevi doğuş sahibini rahatsız ediyor. Orada terstir. İsmail rahatsız etmiyordu. İshak'tan dolayı İsmail eziyet gördü ve onun annesi rahatsız edildi. Ancak Kitab-ı Mukaddes ne diyor? Şu ki cariye ve onun karısını çıkar, onun annesini. Çünkü Hür oğluyla birlikte varis olmayacak. Kitab-ı Mukaddes onu demiyor. Hazreti Sayra diyordu. Kitab-ı Mukaddes onu reddetti. Açtı. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın neslindendir ve mutlaka varis olacak. Ve kavimlerin ölümünün bereketi onun elindedir. Ve İshak'tan hemen isim yürüyecektir. Onun için müjde oradaydı. Onun için ey kardeşler, biz cariyenin çocukları değil, hür kadının çocuklarıyız ve böylece Hz. İsmail Aleyhisselam'ı değersiz kılarak ayrı atıldı. Ve Mesih bizi hür yaşamak için hür yaptı. Hür yaşamak için bizi hür yaptı. Biz hürüz zaten. Hür olanları nasıl hür yaptı? Birisi dedi ki benim atımın üzerine eğer koy. Dedik eğer konmuştur zaten. Başka bir eğer koy. Şimdi bir hürriyet nasıl tekrar hürriyet olsun? Bu yalnız kelimeler vardır. Bir anlamı yok bunun. Aslında İsmail'in nesline bir taassub vardır. Çok eskidir. Allah-u Teala onu kabul etmemiştir. Ve İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın gönlünü almıştır ve dedi ki ben bu çocuktan sana o evlat vereceğim. Çünkü senin neslindir bunlar. Bu bir yönüdür. İkincisi şu ki Kitab-ı Mukaddes'te bir talimat, elimizde olan talimat vardır. Şu tuhaf talim vardır ki öyle çocuk varis olabilir. Haram olan, şeriyete bir değeri bulunmayan
Ancak cariyenin çocuğu varis olamaz. Bu talimat açıktır ki bir taassubun neticesindedir. Çünkü kalpte bir ateş vardı ki İsmail manevi vereseyi elde edecekse bizim neslimiz sona erecek ve öbür nesil ebedi olacak. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın gelecek olan ebedi nesilidir. İsmail'den yürüyecek. Bu onun gaybi haberi verilmektedir. Onun yolunu kapatmak için bütün bunlar ortaya atılmaktadır. Bu कहाँ गई वो इनकी एक तो ये तालीम शायद इसमें जिक्र को मैंने जहाँ से पढ़ा था वो आगे से ला जाए. Bir talimat buydu. Bir de ben okuduydum. O belki daha ileride sonra olacak. Bir referans budur. Vereseyle alakalı olarak sayı 36 bab ayet 6 ile 9. Sayılar numbers denir İngilizce'de. Urdu dilinde ginti derler. Türkçe'de zannederim sayı derler. Kızlar hakkında emir şudur ki kimi isterlerse onunla evlensinler. Fakat anne babaların kabileleri arasında evlendirilsinler. Dün beyan ettiydim. Bugünlerde kötü gelenekler çokmuştur. O zaman dahi vardı bunlar. Çünkü bu bizim veresemiz, malımız yabancıların eline geçmesin. Korku buydu. Emir uydu. Kimi severlerse evlensin. Ancak anne babalarının kabilesinin de evlensinler. Şöylece Beni İsrail'in mirası bir kabileden ikinci kabileye gitmeyecek. Çünkü her İsraili kendi babasının ve mirasını elinde tutacak. Ve eğer İsrailoğullarının kabilesinde bir kız olursa babasının kabilesinde birisiyle evlensin ki her İsraili kendi babasının mirasına sahip olsun. Böylece bir kabilenin mirası öbür kabileye gitmeyecek. Çünkü Beni İsrail kabileleri için lazımdır, gereklidir ki kendi miraslarına sahip olsunlar. Bu gintiden alınmıştır. Ancak pelota meselesine gelince bu kesin olarak ispat edilmiştir ki ister birisi fazla sevsin, birisi az sevsin, eğer bir kızı kadından nefret dahi ediyorsa ve o ilk çocuk doğurursa asıl varis o olacak. Ve bir kocanın kişisel sevgisi Allah-u Teala'nın yasasını değiştiremez ki fakat mutlaka ilk doğan çocuk varis olacak. Bugünlerde Peloto ilk çocuğu varis kılmayan referansları bırakıyorum. Ona çok tuhaftır ama burada diyor ki iki tane karı olursa, birisi çok sevgili, birisi sevmediği birisi olursa, sevmediği ve sevdiği birisinden olursa ve sevmediği karısından ilk çocuk olursa, şimdi budur bu kelime bunlara yakalayan kitap ahalisini. Peluta ilk çocuk kime denir? Hazreti İsmail mi yoksa Hazreti İshak mı? Derler ki İshak ilk oğlandır. O sevmediği karısının çocuğu muydu? İlk olarak doğmuş muydu? Yoksa soğumuş sevdiği bir karının çocuğu idi ve sonradan doğdu. Ve sevmediği Hacire olacak. Bu böyle burada bununla alakalı olarak kendi çocuklarına mal varis yaparsa sevdiği karısının sevmediği karısının üzerine üstün vererek ilk doğan demesin ona. Sevmediği çocuğun bütün malının 2 mislini vererek onu ilk doğmuş olarak kabul etsin. Çünkü onun kuvvetinin doğuşudur ve ilk doğan çocuk da odur. Bu şeriat nazil oldu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan sonra nazil oldu. Çünkü
Bu konuyu eğer anlarsanız şeriat bakımından sonradan inmiş olan hiçbir insanın hakkı yoktur ki ilk doğan çocuğu ve veraset hakkından mahrum etsin. O da şudur ki tereke anında ona 2 misli verilecek ve sonradan doğan çocuklara bir kısım verilecek. Nasıl İslamiyet'te erkek ve kadın arasında fark varsa orada ilk doğan ve sonradan doğan çocuklar arasında fark vardır. Bu ayet Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a itlak olmaz. Zimnen arada ben söyledim. Bununla kabul ediyorlar ki şeriat yürürlüktedir. Onun için ben ilzamen bunu söyledim. Gerçek şudur ki bu sonradaki zamanın talimatıdır. Hz. İbrahim Aleyhisselam ile alakası yoktur. Çünkü Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala arada bir emirler verdi. Eğer Bible onları ortadan onlara yürürlüğe koyduysa kendi ilk çocuğuna maddi mal vermedi. O da Hz. İsmail idi. İlk o idi. Allah diyor ki senin sulbundendir. Onun için senin oğlandır. Önce doğduğunu kabul eder ve ilk demiyor. Bu inattır. Delil yok. Eğer bu şeriat Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a uygulansaydı lazım idi ki Hz. Sara'nın niyeti olsun olmasın Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'a 2 misli vermeliydi. O Hz. İshak Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci karının çocuğuyla mukayesesine gelince Katura'nın oğullarına dahi fiilen la varis yaptı. Çünkü hayata bir şey vererek yolcu etti. Ve onlar doğuya doğru bir ülke giderek oraya yerleştiler. Ve Hz. İshak'a gelince o tek kalıyor varis olmak için. Eğer bu ilahi menşaine doğru İbrahim Aleyhisselatü Vesselam için özel emirler değil ise o zaman Allah-u Teala Hz. İbrahim Allah-u Teala'nın yasasını bozan birisi haline geliyor. Tevrat'ın başlangıcı aslında önemlidir. Bu arada daha önce de ben araştırmacılara söylediydim. Yeni nesiller ortaya çıkmaktadır. Tevrat'ın başlangıcına bakalım. Kur'an-ı Kerim'den anlaşılıyor ki Tevrat'ın başlangıcı Hz. Yakub Aleyhisselatü Vesselam zamanında oldu. Ve ondan sonra değişik peygamberlere vahiy nazil indi. İnmeye devam etti şeriyete göre. Şeriatin beyanatı için. O taşlar üzerindeydi. Taşlar üzerinde yazıldı. Ve aynı taşlara Hz. Musa davet edildi. Ve mağara götürülerek gösterildi. Bu taşlar vardı ki içinde senin için talimat vardır. Bu aynı talimattır ki Kur'an-ı Kerim bunun hakkında der ki Tevrat inmedikçe Hz. İshak Aleyhisselam kendi isteğine göre kendisi için bazı şeyleri sevdiydi yahut sevmediydi. Aynı talimata bağlı kaldı. Öyle ki sonunda Tevrat'ta yeni bir talimat indi. Ancak Hz. İshak Aleyhisselam ile alakalı olarak Tevrat'ın zikri dahi vardır. O sonradan geldi. O talimatlar kendi nefsinin tabi şartlarına, isteklerine göreydi. Bir zamanda o şeriat vardı. Hz. Yakub Aleyhisselatü Vesselam'ın neslinde. Hz. Yakub Aleyhisselam zamanında. Sonra Tevrat iniyor. Ve onda bazı değişiklikler söz konusu oluyor. Kur'an der ki Tevrat'ın talimatı inmedikçe Allah-u Teala onun emri geçerliydi. Olamaz ki o olaydan sonra Musa'nın zamanına kadar tam boşluk olsun. Yoksa Hz. Yakub Aleyhisselam ile alakalı olarak Tevrat'tan bahsetmezdi. Ve Musa'ya bazı taşlar verildi. O nereden geldi o zaman? Neydi? Onların durumu neydi? Sonra Musa'ya Tevrat vermekten niye bahsetmiyor?
bunlar birlikte okunursa açık olarak önümüze çıkan tarih budur ki Tevrat geniş bir zamana yayılıdır. Emirler kitabıdır. O Musa'dan önce ve Yakub Aleyhisselam'dan sonra yahut Yakub'un son kısmında yürürlüğe konmuştu. Ve değişik peygamberlere bu iniyor Tevrat ve o derlenmiştir. Asıl Tevrat taşlar üzerinde yazdırdı ve Hz. Musa'ya verdi. Ve bunun dışında da bazı talimat Musa Aleyhisselam'a verildi. Bu peygamberlere inen Tevrat'tır. Buna Kur'an-ı Kerim Hz. Musa'ya inen kitap demiyor. Hz. Musa'ya kitap verildi diyor. Tevrat verdi demiyor. Tevrat'ta diğer peygamberlerin talimatı dahi vardır. O bakımdan ben arz ediyorum. Bu Bible'ın ayeti. Gerçi İbrahim Aleyhisselam'ın sözüne, fiiline çelişki halindedir ve öyle anlaşılıyor ki Hz. İbrahim Aleyhisselam bizzat Allah-u Teala'nın talimatını göz ardı etmektedir. Fakat bu doğru değil, yanlıştır. Bu talimat sonradan Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a yavaş yavaş bu talimat verildi. O kendi zatıyla alakalıdır. Ve bu talimat bazı peygamberlere ayrı olarak verilebilir. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a nasıl yaşandıysa aynı şekilde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile de muamele yapıldı ve bu bakımdan hayırlı kitap Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında istisnai ayetlere itiraz etme hakkına sahip değillerdir. Bir peygamber üzerine şeriat inen yahut bir ümmetin babası olanın özel durumunda öyle talimat inebilir ki amme insanlar için müstakil olsun, muhtelif olsun. Ve İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a bakın, bu Bible kitabından başka bir talimat verildi ve onun için ona bağlı kaldı. Fakirler özet çıkardılar bunların şeriatının. O da şuydu: çocuk ve onun evlatları, kızlar ve onun evlatları, baba, kızlar ve onun kız kardeşleri ve erkek kardeşi ve onun evlatları, kız kardeş ve onların evlatları, dede, baba, dede, bütün bunlar Bible'a göre varis olarak isimlendiriliyorlar. Gerçekten Bible'da bunların zikri yoktur hepsinin. Onun için mevcuda şeriat Yahudin orada verese ya akıldan çıkardılar ya da gelenekten etkilendiler. Yakın akrabalardan delil çıkararak kocayı dahi varislerin arasına kapsamına aldılar ve bütün çocuklara eşit hak verilecek ilk çocuk dışında. Bunu Yahudiler gözlerinin önünde bulundurdular. Hangi çocuk babasının vefatından sonra doğarsa aynı şekilde yasal olmayan çocuk babanın caiz varisleri olacak. Haram çocuk. Sonradan doğan dahi varis olacak. Eğer kadın hamile ise çocuğu doğuncaya kadar mal bölüştürülmeyecek. Yoksa eğer ölü doğarsa o zaman hiçbir şey verilmeyecek. Eğer erkek olursa kız her ikisine eşit verilir. Diyor ki bir çocuk vefatından sonra doğarsa o da varis olacak. Yasal olmayan bir çocuk, yani haram çocuk, çocuk için veleduz zina dahi babanın caiz varisi olacaktır. Elbette cariye yahut gayri Yahudi kadından doğan çocuk varis olmayacak. Şimdi bu talimat ileri sürdüler bunlar. Bir tarafta İslamiyet'i suçluyorlar ki cariyelerden bahsediyor İslam ve cariyeleri hiçbir nikah olmadan kadın olarak
kullanmaya izin veriyor. Bütün müsteşrikler çok saldırırlar İslamiyet'e. Öyle saldırırlar sanki İslamiyet yalnız bu talimatı ileri sürmüştür. Ve İslamiyet köleliği kuvvetlendirmiştir. Halbuki köle ve talimatı bunlar arasında bulunan o kadar çirkindir ki cariyenin çocuğu olursa varis olmayacak diyorlar. Haram çocuk olursa o varis olacak. Şimdi mukayese yapın İslamiyet'le. İslamiyet diyor ki eğer çocuğu olursa karı gibi sayılacak cariye. Ondan sonra ona cariye diyemezsiniz. Annelerden bir anne olacak o. Ne kadar yüce bir talimattır. Aydın ilahi talimattır. O bakımdan bu çirkin düşünce köle ve cariye vesaire insanın hürriyeti oraya kadar onu götürmek, onun çocuğu dahi köle der köle doğacak, bu düşünce İslamiyet'te tamamen yok edilmiştir ve asıl hürriyet İslamiyet vermiştir ve bunların boş saldırılarının hiçbir anlamı yoktur. Kitab-ı Mukaddes'e göre köle ve cariye asla insan değil, onların hiçbir değeri yoktur. Ve ikincisi, Kitab-ı Mukaddes'e göre bu kesin olarak ispat edilmiştir. Kadınlar veresede dağıtılırlardı. Ve şu bakımdan varis olamadılardı ki sonradan onlar varis yaptılar kadınlara. Fakat daha önce kadınların veresinin bir düşüncesi yoktu. İlk düşünce kadınlarda doğan bir kadın Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi ve arz etti. Benim kızlarım var ve onların veresisi hakkında ne emrediyorsunuz? Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'a ayetler indi. Onlar bakımından eğer erkek çocuk olmazsa o zaman kızlara verese verilecek. Budur asıl talimat, temel talimat. Hazret Musa Aleyhisselam bundan bahsederek şöyle diyor. Sayılar 26 bab 6 ila 11 ayet. Şikayet etmiş olacaklar. Mirası yani onların babalarının mirasını elde etsinler. Ve de ki eğer birisi ölürse ve onun bir çocuğu olmazsa onun veraseti onun evladına verilsin. Meşruttur. Şartlıdır. Eğer çocuk olmazsa o zaman kızlar varis olacak. Onun için sonradan Talmud bunu değiştirdiyse hiçbir cevazları yoktur. Senet yoktur ellerinde. Bu İslamiyet'in talimatında erkeğe iki kısım ve kızına bir kısmı itiraz ederler. Fakat kendi talimatına bakmazlar. Çocuk doğarsa kızlarda matem olacak kızlar arasında. Ne musibet geldi. Bir kuruşu kuruşundan mahrum edilecekler. Bu İslamiyet'in talimatı ile birlikte Kitab-ı Mukaddes'in talimatını mukayese ederek bakın hiçbir nispet yoktur. Yalnız ben uyarıyorum. Uzak değil ki bu talimat üzerinde Yahudi yazarlarının etkisi olabilir yahut gelenek etkili olmuş olabilir yahut o günün durumu toplumdan yavaş yavaş bunları çıkararak Allah-u Teala karanlıktan aydınlığa getirmiş olabilir. Onun için bu emirler birdenbire değişiklik yaratan olmamalı. Bu da bir konudur. Onu anlamak gereklidir. Kur'an-ı Kerim'de bu gibi emirler indirdi ki yavaş yavaş terbiye edildi onlar vasıtasıyla ve yavaş yavaş karanlıklardan aydınlığa çıkarıldı insanlar. Onun için köle veya cariye birdenbire haram denmedi. Bir zaman alıcı oldu ve haram demek için öyle yollar benimsendi ki eğer amel etseydi Kur'an-ı Kerim'in talimatına Müslüman bağlı olsaydılar
cariye ve kölenin asla vücudu da baki kalmazdı. Tamamen yok olurlardı. Çok hikmet dolu bir talimattır. Var olan revaç birdenbire yok edilerek iktisat üzerinde büyük darbe vurur iktisat üzerine. Onun neticesinde bir yavaşlamaya girildiler. Onun için bazı Kitab-ı Mukaddesin emirleri zahirde fitrete aykırıdırlar. Ve insan zanneder ki bu bir eksikliktir. Fakat gerekli değil ki sonradan ilave edilmiş olsunlar. O günün gelenekleriydi. İnsanın toplumu yavaş yavaş ilerliyordu ve birdenbire olmadı, cari bir silsiledir. Onun için bazı karanlıklardan çıkarmak için insanın fıtratını göz önünde bulundurarak yavaşa gidilmiştir, yavaş yavaş yapılmıştır. Onun için veresenin talimatında dahi bizim itirazlarda acele etmemeliyiz. Çünkü bir irtikai bir durumdur. Onun sonunda İslamiyet indi. Ve İslamiyet'te dahi aynı tedrici yön görüyoruz. Eğer orada itiraz ederseniz o zaman bazı yerlerde İslamiyet dahi itiraza yer olacaktır. İtiraz yerinde olacak, ona da itiraz edilecek o zaman. Fakat bu ilahi hikmetin beyanatıdır. Şeriatlar böyle indiler. Gelenekler birdenbire yok edilmedi. Yavaş yavaş insan eski alışkanlıklardan çıkarılarak hürriyete getirildiler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ki बेटे की रिवायत दी गई है कुरान-ı Kerim'de वो यूं है. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a müjde verilmiştir çocuğun Kur'an-ı Kerim'de. O da şöyledir. وَمْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ قَالَتْ يَا وَيْلَتَى أَأَلِدُ وَأَنَا عَجُوزٌ وَهَذَا بَالِي شَيْخًا إِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عَجِيبٌ قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Ancak başka yerde Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam nerededir onu çıkar. Birisini gizliyorsunuz, ötekini çıkarıyorsunuz. فَاَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفًا قَالُوا لَا تَخَفْ وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ فَاَقْبَلَتْ اِمْرَاتُهُ bazı kelimeler terk edildi aradan. فَسَكَّتْ وَجْهَهَا öyle bir şey. Yine başka bir ayet var diyor Emirül Müminin. Onu çıkarırsanız o zaman okuyacağım. Bu ayet ile alakalı olarak İsrail oğullarına verilen talimat idi. Zikri idi. Şimdi ben ikinci ayete geçiyorum ve bu arada bazı öyle sözler dahi vardır ki geçmiş ayet ile de alakası vardır. Onu inşallah Teala bu arada size söyleyeceğim. وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. Tereke bölündüğü zaman diğer akrabalar dahi gelirlerse diğer çocuklar kelimesinin parantez içinde koymuştur. İkinci yoktur zahirde. Zahiri manada beyanat yalnız bu kadardır. Her ne zaman tereke bölüştürülürse ulul kurba akrabalar gelirlerse vel yatama
ve yetimlerde gelirlerse vel mesakinu ve miskinlerde gelirlerse farzukuhum minhu, उनको भी हिस्सा दो, onlara dahi yedirin onlardan, onlara dahi pay verin. Ve kulu lahum kavlen marufa, हसन बात करो जो उनकी दिल ve onlara güzel söz söyleyin. Onların kalbini incitmeyin. Bu ilk ayettir. तरकल वालिदाने वल अक़रबून Lirricale nasibun mimma tarakal validane vel akrabun वल अक़रबून, ve linnisa'i nasibun mimma tarakal validane vel akrabun. उलमा ने इस आयत से Bu ayeti birçok ulema bu ayet ile çelişki halinde gördüler ve bunun neticesinde bu düşünce ortaya çıktı ki Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri ortadan kaldırılmıştır. Onlardan bir tanesi buydu. इस आयत और उसके ताल्लुक में Ben sizin dikkatinizi çekmiştim. Bu ayet ile alakalı olarak öyle bir konudur ki fakihler ve ulemalar güzel tartışmalarda bulunmuşlardır. Çünkü onların gördüğü tezatı ben size anlatayım önce. Nedir o? Diyorlar ki ilk ayetten anlaşılıyor ki पुख्ता हिस्सा है nasibandır. मिम्मा तरकल वालिदाने वल अक़रबून, Bir parça. Mimma tarakal validane vel akrabun. Akrabaları ne bırakırlarsa ve anne babalar ne bırakırlarsa onlardan payı verilecek bazı insanlara. Evlada bir parça verilecek mutlaka ve akrabalara dahi buradan anlaşılıyor ki mutlaka bir şeyler verilecek. जब अक़रबा छोड़ेंगे Akraba bırakırlar sözü vardır fakat akrabalar bırakırlarsa vereseye sahip olanlar da akraba olacak. Onun için tartışma bu değil ki kim bırakacak. Kime verilirse ona akraba olarak ona verilecek. ये एक Ve onlar diyorlar ki nasibe mafruza. कतई तौर पर Bu farzdır. Farz bir parçadır. Kesin olarak vaciptir onlara verilmesi. Burada bu konudur. İkinci yerde başka ayette şöyle denmiştir. Sanki tevbi bir emir idi ve nasihat olarak dendi ki onlara da verin. वल यतामा वल मसाकीनो Eza hazarel kismata ulul kurba vel yatama vel masakino farzukuhum minhu ve kulu lahum kavlen marufa. Onlara da verin ondan ve kavle maruf söyleyin onlara. Güzel söz söyleyin. Bir budur. Onların zorluğa girdikleri. İkincisi bu oluyor. इज़ा हज़रल किस्मत उलूल कुरबा वल यतामा वल मसाकीन, Eza hazarel kismata ulul kurba vel yatama vel masakin farzukuhum minhu. उनको दो, Da burada emir vardır. Mutlaka onlara verin. समझे हैं वो ये है Ve ilk ayetten sonraki anlam şöyle anlaşılmıştır. वही तुम्हें देना है, Karar verilmiş olan parça onlara verin. अक़रबा Onun dışında vermeyin bir şey. Orada akrabanın zikri var, yetimlerin zikri yok, miskinlerin zikri yoktur. Ve bu ayette इसमें ज़्यादा बढ़ा दी, kime parça verilecekse onların kısımları daha da çoğaltıldı. इस वजह से Sanki bunlar birbirine çelişki halindedir. Bu konudan dolayı और बेहकीकत है nasıh ortaya çıktı, ortadan kaldırılmıştır düşüncesi. Bu da tamamen boştur. Ben detay olarak bunların referanslarını vereceğim ve ondan sonra söz söyleyeceğim. Kasama yaksemu kasman, kasama şaya जज़्ज़ाहु, किसी चीज़ को टुकड़े टुकड़े कर दिया, cezzaahu, parçalara ayırdı. किस्मत Kasamul kavmul mala, ahaza kullun माल में से अपना अपना हिस्सा, kismahu minhu. Her bir kendi parçasını aldı maldan. ये तक़सीम Kısmanın tartışmasına girmeye gerek yok daha fazla. Taksime denir. Bölmeye. ताने की बहस में अबू Bunun şan-ı nüzulünün tartışmasında बयान फरमा, Abu Hayyan Endülüsi ये आयत beyan etmiştir. के बारे में बग़र्ज़ Bu ayet öyle zengin insanlar जानकनी के वक्त अपने वसीयत teşvik için indirildi. को तरजीहात की Ki onlar ölünce kendi vasiyetlerini बिनादारों को tercih bakımından bölürler ve gayri varis akrabaları göz ardı ederler. Böylece onlar gayri varis akrabalar वो गैर वारिस वसीयत से भी महरूम हो जाते हैं।
vasiyetinden mahrum olurlar. İbni Abbas, İbni Musayyib, İkrima ve Dahak yanında bu ayet ortadan kaldırılmıştır. Dediler ki bu bölümü Allah-u Teala 3 kısma ayırdı. O da ayet mirası bunları ortadan kaldırdı ve her hakkı sahibi olanına hakkını verdi. Ve vasiyeti gayri varis lere mahsus etti. Bu konu hepsi uyduruktur. Hiçbir değeri yoktur bunun. Çünkü Hazreti İbni Abbas'a isnat edilen Buhari'nin bir rivayeti kesin bir şekilde bu suçlamayı reddetmektedir. Kitab-ı Tefsir tercümesi şöyledir. İkrima diyor ki ve İkrima'ya da dahi söylediydi. O dedi ki mansukh olmuştur. İkrima diyor ki İbni Abbas demiştir ki bu ayet ve izâ hazaral kısmete ulul kurba vel yetâma vel masakin bu muhkemdir, kuvvetlidir. Yalnız mensukh olmakla kalmayıp muteşabihat dahi değil. İkrima ile birlikte bu hadis Said bin Cübeyr dahi İbni Abbas'tan rivayet etmiştir. Şimdi İkrima Hazreti Abbas'ın bir kölesiydi. Onun azat ettiği, ondan çok rivayetler vardır. Fakat Said bin Cübeyr'in rivayeti ayrı bir yerden gelsin. Hazreti Abbas hakkında bu çok kuvvetli olur. İkisi birleşirse. Onu inkar etmek mümkün olmuyor. Onun için bu kesin rivayet vardır Buhari'nin. Ehl-i tefsirin rivayetlerini yok eder bunlar. Kasama paramparça etmek. Cezzaahu. Bu muhkem ayettir. Bu rivayeti paramparça edip atar. Kur'an-ı Kerim'de nasih ve mensukhun hiçbir düşüncesi yoktur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu bu konuyu harf-i ahir son harf olarak ebedi olarak halletmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bir tek ayet değil, bir nokta, bir hareket dahi ortadan kaldırılmış değil. Şimdi bununla alakalı olarak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onun tefsirini söylemiştir. Onu ben size okuyacağım. Fakat ondan önce bazı diğer ulemaların sözlerini size aktarayım. İmam Celaluddin Seyyuti diyor ki Yahya bin Camer'den mervidir ki 3 ayet muhkemdir. İnsanların çoğu onlara bağlı kalmadı. İzâ hazaral kısma. Başka bir rivayet ile alaka bu aynı beyan ediliyor ve iki ayet daha beyan edilmiştir. Onlarda istezan vellezîne lam yabluğul huluma minkum inna halaknakum min zakarin ve unsa. Bunlar beyan edilmiştir. Fakat bu ayetin muhkem hakkında başka bir delil vardır. Tefsirul Kasimi Muhammed Cemaluddin diyor ki Abdurrazak'ta rivayettir ki Hazreti Abdullah kendi babasından Abdurrahman bin Ebu Bakır'ın veresesini böldü. O zaman Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a yaşıyordu. Evin her miskinine ve akrabasına pay verdi ve bu ayet okudu. Ve ezâ hazaral kısmeta ulul kurba. Murat budur ki bir rağbettir, bir teşviktir bir hayır için. Ve daimi veresinin üstün kanunu ortadan kaldıran bir ayet değildir bu. Aksine şunu beyan ediyor ki eğer verese Kur'an'a göre kesinleşmemiş olursa yahut bir vasiyet eden birisi vasiyet vasıtasıyla başkasına bir şey bırakmadıysa ki onun yetkisi var 1/3'e kadar, o durumda bazı kimseler gayri varistir ama yetimlerdir, verese de zikri yoktur mesela. Onları mahrum etmeyelim. Onlar gelirlerse taziye için, başsağlığı için ve malın bölündüğünü görürlerse onların ihtiyaçlarını göz önünde bulundurun ve onlara da bir şeyler verin. Şimdi bu tev'i bir hukumdur. Vacibi bir hukumu ortadan kaldıramaz. Onun bir yönünü daha da aydınlatmaktadır. O da şudur ki akrabaların emri
ikinci derecededir. İlk evlat ile ilgilidir. Ve akrabalar ve evlatın mahrum oluşundan sonra derecesine mal alırlar. Ve akrabaların veresisi dahi insan o zaman alır ne zaman ki anne babasının veresine sahip olmadıysa ve akrabalar onu yetiştirdiyse. Akrabanın hakkıdır o zaman ki onun hakkına bir şeyler bıraksınlar. Ve bu bakımdan o akrabaların varisi dahi olurlar. Ancak akrabaların varis olması ebedi bir kanun değil, meşruttur, meşrut bir kanun. İki şekilde varis olurlar. Birincisi şu ki akraba kalmış olsunlar. Birisinin büyütücü, anne baba vefat etmiş olsun ve anne baba beslemiş olsunlar. Bu durumda akrabaların hakkını beyan ediyor Allah-u Teala. Bu zavallılara da bir parça verin. Onlar sizin evlerinizde yetişiyorlar. 3'e kadar ki izin arasından verecekler onlara. Ancak kesin ne zaman verilirse, ne zaman ayet-i miras akrabaların parçasını onlara verirse, bu yön dikkate şayandır. Çünkü mirastan bahsediliyor. Burada birçok tartışma oluyor. Bunun kötü kullanılışı neticesinde birçok düşünce ileri sürerek insanlar miras konusunda yanlış hareketler yapmaya başlarlar. Onun için ben açıyorum bu konuyu. Birisi akrabalar vardır öyle ki onlar hakkında Allah Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde bir parçalardan bahsetmemiştir. O akrabalar eğer para ve parça verirlerse onların hayırıdır ve onlar teşvik edilmişlerdir. Bazı akrabalar öyledir ki onların payı hakkında miras ayeti zikredecek. O da zikir aynı beyan ettiğim gibi ediyor. Eğer o varisler ki asıl varis olmaları lazım, evladır, farzdır onlara verirse vermek. Eğer onlar olmazsa o zaman diğer akrabalardan filanın parçası bu kadar olacak, hissesi. Orada akrabaların hissası tev'i değil, yani isteyerek değil, farazi olur. Şimdi bu denmiştir. Mesela nasib-i mafruza hiçbir tezat değil. Bazı durumlarda akrabaların veresesi nasib-i mafruzadır. O durumlarda nerede Kur'an-ı Kerim miras ayetinde akrabaların zikrini ederek dedi ki filan olmasa bunlar olur, filan olmasa bunlar olur. Şimdi kalalanın ayetleri vardır. İki çeşit kalaladan bahsediliyor. Onların sözü gelince ben onu size açacağım. Kalala için akrabalara Allah-u Teala parayı verdirmiştir. O nasib-i mafruzadır. O artık teşvik değil. Teşvik o durumdadır. Ne zaman ki akraba için nasib-i mafruza olmasın ve nasib-i mafruzanın kararını Allah verecek. O nasib-i mafruza dışında diğer bütün durumlarda akrabalar ve yetimler ve miskinlere vereceksiniz. O nasihat olaraktır ve büyük bir nasihat, kuvvetli bir nasihattır. Öyle nasihat ki ona göre amel etmemek neticesinde bereketsizlik olur. Ona amel etmemekle neticesinde bazı korkular vardır. Allah-u Teala'yı öfkelendirebilir. Ceza olarak da görebilirler. Bu konudur. Bu her iki ayetle alakalı olan konudur. Umarım anlamış olursunuz inşallah. Çünkü verasetin konuları çok karışık olur. Ve ulemalar dahi birbirleriyle çok kavga ediyorlar bu konularda. Yani karışmıştır birbirine. Muhyiddin İbni Arabi Sufyane renkte almıştır onu. Zahiri olarak tartışmamıştır. İmam Razi rahimahullah yetimlere, miskinleri üstün tutmak sebebiyle onların ihtiyaçlarının fazla oluşu ve çaresizliği
diyor. Onlara sadaka vermek efdaldır. Ecir bakımından daha büyüktür. Burada kelimelerin sırası üzerinde düşünerek İmam Razi diyor ki yetimler o bakımdan üstün tutulmuştur ki onların çaresizliği ortaya konsun. Yoksa miskinler dahi çaresiz olurlar. Miskin zaten çaresiz de denir. Pencapça'da ona şoda derler. Nimana. Nimana'nın saygısı daha fazladır Pencapça'da. Şoda kelimesinde sanki haris birisi anlamı vardır. Dilenen. Ancak bu böyle denmez onlara. Bu kelime kullanılmaz Pencapça'da. Bir çare, çaresiz denir. Bu mesakin, miskinlerin tartışmasıdır. Şimdi ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı iktibaslarına geri geliyorum. Bu konu hakkındadır. Söylediğim gibi son harftir onlar. Erkekler için o maldan bir parça vardır. Anne baba ve akrabalar bırakmış olsunlar. Ve aynı şekilde kadınlar için dahi bir terekeden anne baba ve akrabalarının bıraktığı terekeden bir parçası vardır. Birisinin payı az olsun yahut az olsun her birisi için mutlaka bir payı vardır. Bu tayin edilmiştir. Tayin ispat edilmezse mefruza olmayacak, farz olmayacak ve bunu size anlatıyorum. Bir bakım var, tergib ve teşvik. O akrabalar için ona da başvurulmuştur. Birisi kesilmiştir, o da mefruzdur, biz onu değiştiremeyiz. Tereke bölündüğü zaman öyle akrabalar gelirlerse ki onlar maldan para almadılar. Açık olarak dedi ki akrabalarda onların payı vardır. Demek ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zihnine göre kendiliğinden her akraba kendiliğinden pay sahibi olacak. Dedi ki payı beyan edilmiş olan varislerdir. Ama bölme anında öyle diğer akrabalar da gelebilirler. Allah-u Teala onlar için bir parça kesin olarak beyan etmemiş olsun. Onlardan da evla varisler varsın. Onun için onlar ikinci durumda çünkü evlaya verilirse ikinci durumdaki kendiliğinden o daireden çıkar. Böylece bir yetim ve miskin dahi bölünme anında gelirlerse o maldan biraz onlara da verin. Ve akıllı bir şekilde onlara davranın. Yani güzel ahlak ile ve yumuşaklıkla ve sert bir şekilde cevap vermeyin. Ve varisler hakkı sahibi olanın korkması lazım. Bu ayet ikinci ayettir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu onunla bağlamıştır. Onun için bu kısmı daha sonra beyan edeceğiz. Şimdi başka önemli bir konu daha vardır. Tartışma. O da şudur. Dedenin veresesi yetim çocuk sahibi olacak mı yahut olmayacak mı? Ondan pay alacak mı? Şimdi yetim hakkında dendi ki ona verin. Orada farz olarak denmiştir. Dendi ki kimin mefruz parça kesilmiş olan parçası varsa o alacak ve yetimler ve akrabalar ve diğerlere vermek daha uygundur. Bu arada bu tartışma Pakistan'da da vardır kuvvetli bir şekilde ve Ahmediye cemaatinde de vardır. Birçok değişik düşüncelere sahip olan insanlar vardır. Öyle yetimler hakkındadır ki ölenin torunu olsun. Kendi çocuğu ve hayatında vefat etsin. O zaman ona caidat tereke verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Yani ona hisse verecek misiniz? Genellikle
hissi soru sorarak बेटे का बेटा है, böyle bir düşünce ileri sürülür ki बाकी बेटे तो çocuğunu çocuğudur. Nasıl mahrum olabilir? Diğer çocuklar alsın ve bunlar mahrum kalsınlar. Onun için lazimen olmalı. Kur'an-ı Kerim'in beyanatında yoksa अंडरलाइन ये पढ़ना sanki Kur'an-ı Kerim'de bir Allah bir şey unutmuştur ve burada mutlaka onun okumamız lazım. Ama orada bir yer yoktur. Öyle mahal yoktur. Çünkü yetimlerin zikri dahi var, akrabaların zikri dahi vardır. Hiçbir yerde zikir yoktur ki torun dahi dedenin varisi olacak. नजरअंदाज Onun bir hikmeti öyledir ki कुरान onu göz ardı edilemez. Kur'an-ı Kerim her insana kendi hayatında kendi veresinin sahibi olduğunu beyan eder. Ve bu usul Kitab-ı Mukaddes dahi bunu kabul eder. हर शख्स Ve bu usulde asla bir değişiklik yoktur. वारिस Her insan kendi malına sahiptir. अहल होता है जब Varis ehil o zaman olur ne zaman ki malik olursa ve mülkiyet Allah-u Teala'ya geri dönerse. अब वो शख्स O olmadan kendiliğinden malik olamaz. उसकी जिंदगी में फौत हो जाए, Şimdi çocuğu वो बेमालिक onun hayatında vefat eden birisi जो उसने मालिक बनना था malik olmadan vefat etti. Çünkü malik olacaktı babasının vefatından sonra. वो अभी भी मालिक है। Eğer onu kabul ederseniz में औलाद ki hala maliktir o zaman annenin zamanında çocuğun da araya girme hakkı kabul etmemiz lazım. Ve Kur'an'da ve hadiste asla işaret olarak dahi baba yaşıyor iken evlat araya girme çocuğuna hak vermemiştir ki o da araya burnunu soksun, araya girsin. बन जाते हैं कि Baba bütün hakkını kullanır. Zenginler fakirleşirler, fakirler zengin olurlar, alışveriş yapar. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir yerde dememiştir ki çocukların hakkı vardır. Kalksınlar, bizim babamız ahmaktır, onun için biz araya gireceğiz. Topluma hak verilmiştir. Ki o sefilerle, akılsızlardan mal kendi yerlerine alsınlar. Malik olarak değil, emin olarak, kıvam olarak. Evlat meselesine gelince eğer bu hak olsaydı Kur'an-ı Kerim öyle derdi ki sefilerden, ahmaklardan eğer onların çocukları olursa ve onlar sefi olmazsa yani akılsız olmazlarsa onlar çünkü malıktırlar, onların hakkıdır ki yaşlı babalarını bir tarafa itsinler ve malı ele geçirsinler. Bu böyle bir şey yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Onun için usul budur ki her insan kendi malına Allah-u Teala'nın kendisine verdiği malına bizzat kendisi maliktir. Yaşadığı müddetçe onun üzerinde tasarruf hakkına sahiptir. वाज़ेह तौर पर महदूद Allah-u Teala bazı yerlerde onun tasarrufunu sınırlandırmıştır açık olarak. Onun dışında मुकर्रर फरमाए हैं, o caiz masraflar ne kadar Allah-u Teala beyan ettiyse, कोई शख्स उसको पाबंद talimat verdiyse orada hiçbirisi ona karşı çıkamaz. बाप O bakımdan एक शख्स मरता है जिसकी जिंदगी में उसका पहले bir adamın birisi ölürse onun hayatında başka bir çocuk ölmüş olsun önce ve o varis olmamış. ये बहस O zaman onun çocuğu nasıl varis edilebilir? की ईसाई दलील Tartışılmakta olan konu budur. Hissi deliller tabii ki vardır. ये Ve o delilin cevabı budur ki बनिस्बत उस siz o çocuklarını fazla mı seviyorsunuz? अपने यतीम बच्चे Babası gözlerinin önünde öldü के लिए कोई दर्द ve yetim çocuklarını gördü में जायदाद ve onlar için hiçbir sancı duymadı. उसने उसको हिस्सा नहीं दे दिया। Kendi malı üzerinde tasarruf hakkı vardı. Neden onlara pay vermedi? हाँ उसने दिया ना वसीयत, Bu anlatıyor ki अगर दे देता तो मालिक, ne verdi ne de vasiyet etti. अगर वक्ती Eğer verseydi malik idi. समझता है कि इस तरह उसके अपने Veremedi gelip geçici olarak ki böylece सकता था, onun kendi tasarrufları etkilenecek. O zaman vasiyet edebilirdi. ये कोई हक नहीं देता Onun vasiyet etmeyişi मोहब्बत के başka birisine hak vermiyor ki çocukların sevgisi bahanesiyle lazimen onlara bir şey verdirsin. जिनका भाई फौत हुआ। İkincisi kardeşler vardır. Kardeşleri vefat etmiş olan. Bütün aile öyle katı mıdır? मरने से पहले Zalim midir? ऐसा देखता है Ki उसकी औलाद की कोई baba ölmeden önce
çocuğunun öldüğünü görüyor ve onun çocuklarına hiç aldırış etmez. Ve diğerlerinin hepsi de aynı şekilde doğarlar. Baba nasıl ise çocuklarda da aynı şekilde onlar erkek kardeşlerine merhamet etmezler ve erkek kardeşlerin çocuklarına merhamet etmezler. Eğer onlar merhamet etmezlerse bu ayet onlar üzerinde bekçidir. Ulul kurba vel yatama vel masakin, eğer hazır olurlarsa sizin görevinizdir. Onlara da mutlaka bir şeyler verin. Onlar da evla yetimlerdir. Onun için yetimlerden önce zikredilmiştir. Şunun için değil ki zavallıdırlar. Birçok insan zavallı olabilir. Bazen zengin yetimler var, bazı miskin yetimler olacak. Fakat asıl miskin, burada haklar bakımından onlardan bahsedilmiştir. Öyle yetimler olabilir. Sizin ailenizin parçası olsun, akraba dahi olarak isimlendirilebilsinler. Yetimler dahi olabilirler. Onların hakkını unutmayın. Ve onlara güzel söz söyleyin. Ve mümkün olduğu kadar onlara hizmet edin. Onların hakkını vererek. Hak demedi çünkü hak daha yoktur. Nasihat olarak diyor Allah-u Teala. Bir toplumun kötülüğünü izale edilmiştir. Ve bu konu, aynı konu ikinci ayet kuvvetlendirmektedir. وَلِيَخْشَ الَّذ۪ينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللّٰهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَد۪يدًا. Bu nasihat edilen insanlar korksunlar. Olabilirlerdi ki kendileri de ölebilirlerdi ve çocuklara güvensiz kalabilirlerdi. Ve çocuk yaşta ölmek neticesinde hiç onlara bakıcı bulunmayabilir. Her çeşit haklardan mahrum kalabilirler. Onlar kendi evladına hakkında korkmazlar mı? İstiyorlar mı ki ölsünler ve onların çocukları böyle kalsın? Eğer bunu sevmiyorlarsa o zaman yetimlerin hakkını versinler. Onlara bir usule tabi olarak zahiren mahrum bırakıldılar. Ancak Allah-u Teala onlara dikkatinizi çekmektedir. Fiilen onlar mahrum olmayacaklardır. Bu ayetin anlamı budur. Yoksa eğer siz yapmazsanız yattakullaha, Allah'tan korkun. Sizinle de aynı şekilde davranabilir. Nesilden sonra nesil bazı yasalar var olan Allah-u Teala'nın yasaları bazı insanlara ceza verirler. Onların nesilleri ceza görürler ve onlar istifade etmezler ondan. Bu konudur aslında. Dede ile torun olarak burada beyan edilmeliydi. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dahi bu konu üzerinde açık bir şekilde bunu aydınlatmıştır. Bu sorunun cevabı olarak ki çocuklar varken torun nasıl mahrumdur verasetten. Eshablar o zaman anlarlardı ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın düşüncesi budur. Ama sormadılar bu var mı yok mu? Nedendir? Diye sordular. Dedi ki dedenin yetkisi var. Vasiyet anında bir şey yazsın torununa. Ne isterse ona verebilir. Maliktir, ne verirse ki o maliktir. Ve babadan sonra çocuklar varisi sayıldı. Sıra dahi yerine geçsin. Eğer böyle denmeseydi sıra asla tutulamazdı. Çünkü o zaman kesin olurdu ki torunun çocuğu dahi varis olsun ve onun çocuğu dahi varis olsun ve bu nereye kadar gidecek? Bu konu üzerinde Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir işaret ederek onun kötülüklerine de işaret etmiştir. Bunu söylemek neticesinde, yapmak neticesinde ne gibi kötülükler söz konusudur. Bu durumda dedenin ne günahı var? Bu Allah-u Teala'nın yasasıdır ve bunda bir zarar yoktur. Yoksa hepimiz Adem'in evladıyız. Ve ne kadar sultanlar varsa hepsi Adem'in oğullarıdır. Hepsinin saltanatlarından payı almak için ricada bulunalım.
वो चलाकर ज़हन नशीन Sonradaki konu बहुत ही अजीब कलाम है। yerleştirerek, zihinleri yerleştirerek geri geldi. Güzel bir kelamdır. Mesih Aleyhisselam yücel bir akıcılık var. Nerede durduracaksınız onu? O durmayacak. पोतों को मिलना चाहिए। Öne bakarsak öyle diyenler ki torunlar sahibi olmalı. Orada bir yerde duramazlar. उस तरह कैफियत पैदा हो जाती है, रुक सकते हैं। जब ये कह दिया कि अब नहीं ना रुक सकते, अब अपने दादा आज़म से बात करो। Şimdi duramıyorsunuz dedikten sonra şimdi gel söyle. तो फिर सलातीन के सब तुम वारिस, Geride nerede duracaksın? O zaman sultanların varisisiniz siz hepiniz. Veresinin nizamı bozulur tamamen. क्योंकि बेटे के आगे तो मैं मैंने शुरू किया था। तो हमको चाहिए कि सबकी सर्टिफिकेट में हिस्सा बताने की दरख्वास्त करें, क्योंकि बेटे की निस्बत से आगे पोते में जाकर कमजोरी हो जाती है और आखिर एक हद पर Çünkü çocuktan sonra torun da zaaf olur ve sonunda bir yerde yalnız isim kalır. Allahu Teala biliyordu ki böylece zaaf nesilde mutlaka olur. Aynı şekilde olmaz. Aynı durumda kalmazlar. Ve onun için bu yasa böyle tutuldu. एक और कानून Evet, böyle merhamet için Allahu Teala başka bir yasa tuttu. मैंने वही Kur'an-ı Kerim'de var iza hazarel kismata ulul kurba, aynı şeydir demin size anlatabildim. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu yasa onunla alakalıdır. İza hazarel kismata ulul kurba vel yatama vel masakinu farzukuhum minhu ve kulu lehum kavlen marufa. Böyle bir bölünme anında bazı akrabalar mevcut olurlarsa ve yetimler, miskinler dahi olurlarsa onlara da bir şeyler verin. O zaman babası vefat etmiş olan torunun da hakkı daha fazladır bu merhamete. Ve yetim de diğer insanlar da onun kapsamındadır. Onların payı beyan edilmemiştir. Allah-u Teala hiçbir insanın hakkını zayi etmemiştir. Fakat zaaf akrabalıkta olursa hakta azalmakta olur aynı şekilde. İnşallah geri kalanı sonra. Mevlvi Gulam Resul Raci radıyallahu anh'ın bir güzel bir konusudur. Yarın ondan bahsedeceğim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.